Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib sawv daws. Zoo siab thiab ua tsaug uas nej sawv daws tseem niaj hnub niaj hmo qee nej lub sij hawm tig los mus koom kuv na. Es nyob rau hnub no kuv kuj rov npaj tau ib zaj dab neeg dab txaus txaus ntshai kawg nkaus li thiab. Zaj no mas twb tshwm sim ntev lawm lauj, tsuas yog hnov tej niam tej txiv tej pog tej yawg lawv muab piav los mus thiab xwb. Tab sis tej yam no yav thaud mas yeej tshwm sim muaj tseeb tiag tiag li ntag no na, txaus thiab siab kawg nkaus li. Es txawm tias yuav zoo li cas los cia kuv muab tham ua ib zaj dab neeg qub qub rau peb sawv daws mloog laug caij laug nyoog xwb na. Puag thaum ub nyob rau sab teb chaws Nyab Laj hauv lub zos Roob Ncaib nyob ze rau sab Mos Loom ntawd na. Thaum ntawd nyob rau hauv lub zos no neeg kuj los mus nyob coob nroo ntws lawm thiab. Thaum ntawd txawm muaj ob niam txiv yug tau ib tug ntxhais ruam ruam qauj, hais lus ua tab ua tauv xwb, yeej piav tes ntau xwb na. Nws kuj tsis yog ruam ruam, koj hais li cas nws yeej paub, tab sis mas nws hais rau koj ces tsuas yog nws piav tes xwb no. Nkawd kuj yug tau ob peb tug ntxhais yau tom qab no thiab, tab sis mas nyob nyob loj hlob los mus ces ub, tus ntxhais ruam ruam qauj ntawd ces tsis muaj Hmoob tuaj tham lauj, tsis muaj txiv yuav ces nyob ua ib tug nkauj laug xwb na. Cov yau ces loj hlob tiav hluas nkauj li 15 16 xyoo ces Hmoob tuaj tham tham ces lawv mus yuav txiv tag lawm. Tshuav nws ib leeg nrog niam thiab txiv nyob xwb ces ub, niam thiab txiv tsis xav hlub lauj, niaj hnub cem niaj hnub ntaus. Ib tug ntxhais nkauj rog lawm tab sis mas niaj hnub cem niaj hnub ntaus xwb. Txawm yog nws tsis txawj hais lus los nws yeej txawj txawj tu siab kawg na. Tus ntxhais ruam ntawd txiv thiaj li hais tias, Ab, koj niam lauj, niag poj ruam no tsis txawj hais lus, tsis muaj Hmoob tuaj tham, tsis muaj tus pab coj mus yug mov li ces cia wb mus ua xa nas rau pem teb tso, muab nws coj mus zov qaib zov npua xwb los mas. Ces tus niam los tsis hlub thiab ces tus niam thiaj li tias, Ab, nyob ntawm koj ua txiv xwb los mas. Tau tsis ntev tom qab ntawd ces nkawd ob tug laus txawm tuaj mus ua tau ib lub tsev teb rau pem nkawd daim teb mas kuj tsis yog ze thiab nawb. Mus kiag ntawm lawv zos no mus mas yuav mus li ntawm ib xuab moos tawm kev thiab os. Ces thaum ntej mas nkawd coj nkawd tus ntxhais ruam no mus nyob rau puag pem teb mas nws yeej tsis tau luag nyob li, quaj quaj tas zog. Yuav los tsev li xwb tab sis mas leej txiv siab lim lim hiam, tsawv nkaus rab phom ces taw ntshawv ntshis rau tus ntxhais ruam ntawm lub taub hau xwb na, koj tseem los tshwm nram tsev thiab ces koj tuag kiag xwb ntag na. Ces cem tas zog ces nws tu tu siab. Nws nyob thiab nyob tau ib nyuag ntu tom qab no ces nws kuj nyob swm lawm. Ces tus ntxhais ruam no ua ib siab mus ua nws lub neej nyob rau puag pem teb zov qaib zov npua xwb na.